Pini West Karbi Anglong Dongkamukam Circle Office athengno along longthom a-block atum chingrumpet pen Citizenship Amendment Bill lapen Uniform Civil Code anchot ta kali, hormu hortar ador kepaso aphuthak kachesong asai kedeng. Lapen sodak pen ingsai pon nangji, lake non kevangji election ahutsi kadokave rat atumsi ingsai pon nangji pusi pini bangso kachesong along ningje pon. Bangso kachesong along kachetongdun lake West Karbi Anglong Congress I amaiphu Sarthe Kramsa lapente Youth Congress amaiphu Augustine Enghee atum chetongdunsi bangso kachesong along ardi pidun. La non Narendra Modi BJP sorkar kedo Karbi Anglong along amethang ajakong, amethang autonomous power anta non Karbi Anglong pen non haladak state BJP atum ponbom. Karbi Anglong atum non, Karbi Anglong non sakuri kachipi ajakong avedetlo. Lapen nangta kalang dorma kipi ajakong kave, online system pen non sob kadokave haladak state along damlap. Lapen non ilitum theklonglo, non hejon non appointment kipibom sitame ha state pensi nangpibom, Karbi Anglong Autonomous Council sakuri kipi ajakong anta avepinlo. Laso ajoine pen Karbi Anglong along kethek kere, ariso yang atum asakuri nanglongle aphai abang onglo. Lapen development sitame avepinlo. Karbi Anglong Autonomous Council along kachari atum amethang adon arak, apiso aso, asopo amen, ausa amen si sak kam jam anta cheklem laplo. Lasi asap sap susu aso asa kachoklemdun a-contractor anta avelaplo. Laso ajoine kam sitame a-quality abang tame avedet. Amethang adon arap, amethang amonit si kam cheklem lap ajoine officer atum ta punodaklo, engineer atum ta punodaklo. Oh, ame laso ajoine pen non kam a-quality sitame avepinlo lapen Karbi Anglong abangke development avepinlo. Laso ateng BJP sorkar jongsi nangdobom pulote Karbi akhei ka pen Karbi Anglong abangke kevirlo. Lasi non lapuson nelitum chini je Karbi Anglong along non monit atum longle phelang, Karbi akhei atum longle phelang chijorbom pensi amethang apiso aso keso kechelangbom, ba komane osomar sitame papurebom, lason obostha lo. Tangka abangke cholaplo, lapen isi alam abang ningduk alam ladak, laso Himanta Biswa Sarma lapen halaso inut dolang, non Pijush Hazarika vangpo, ladak Karbi Anglong tangka abang latumsi roipon lap titi. Pini labangso aputhak pipi aputhak lo nanglitum ladak nelitum la kachesong? Pini laso aputhak abang lalo, je non malom bostu bahini ador keso, lapen non ove kimi atum sakuri kelongle, lapen corruption la tangka kachopanglim kadok laso aputhak lo nelitum. Kopi pi ahormu la ador lapen paso ke? Citizenship Amendment Bill aputhak, lapen Uniform Civil Code laso aputhak si nelitum ladak.